Uus kehakaamera salvestis Hulk Hogani surmajuurdlusest. Nii et ma mõtlen, kas ta ongi nii vana. Mis tegelikult juhtus tundidel enne maadluslegendi surma? Ütles, et ta tegi 8 minutit elustamist. Olgu. Ta ei teinud 8 minutit elustamist. Mis paneb siin nüüdele? Sest kui mina alustasin elustamist, olin mina see, kes tema roided murdis. Nüüd on uued väited, uued küsimused ja kehakaamera salvestis, mis annab lähemalt aimu toimunust. Kõigi nende 20 aasta jooksul pole ma kunagi näinud kedagi suremas. Me uurime juhtumit, mille esitas Law and Crime. Mina olen Chris Stewart. Me saime just kätte tohutu hulga kehakaamera salvestisi maadluslegendi Hulk Hogani surma uurimisest. Juba kuid on maadlusikooni järsku surma ümbritsenud küsimused. Aga nüüd esimest korda viime teid uurimise telgitagustesse tundide pikkuse äsja saadud politsei kehakaamera materjaliga. Et teid kurssi viia, läheme tagasi 24. juulisse 2025. Hulk Hogan, tema päris nimi oli Terry Bollea. Ta lakkas hingamast oma kodus Clearwateris, Floridas. Tema naine Sky Daily Hogan koos tegevusterapeudi ja koduhooldajaga väidetavalt tegid elustamist kuni esmareageerijate saabumiseni. Ja hoolimata nende pingutustest suri Hulk Hogan, maadluslegend. Järgnenud päevadel levisid spekulatsioonid. Kas hiljutise kaelaoperatsiooni tüsistused mängisid rolli? Kuidas sai juhtuda, et keegi, kes näis taastuvat ja oli heas tujus, lakkas äkitselt hingamast? Nüüd analüüsime, mida uurijad dokumenteerisid, mida esmareageerijad nägid ja mida äsja avaldatud dokumendid Hulk Hogani viimaste hetkede kohta paljastavad. Alustame siis algusest. Kui Hulk Hogan lakkas hingamast, rääkisid uurijad koduabilisega, kes tema eest hoolitses. Väidetavalt tabas teda siis südameseiskus. Siin on tema kirjeldus ja ajakava toimunust. Ma hoolitsesin tema eest kella 7 hommikul kuni 7 õhtul sel päeval. Jõudsin sinna umbes 6:50 paiku. Ma ei mäleta selle tüdruku nime, keda ma asendasin, aga ta oli juba üleval vannitoas, istus toolil ja valmistus hambaid pesema. Ma arvan, et ta suri, kas oli kolmapäev, siis olin tema juures esmaspäeval, ma arvan, ja ta oli täiesti korras. Ta oli, ma mõtlen, liiklus aeglaselt, aga see polnud midagi sellist nagu see, mis meid kolmapäeval ees ootas. Nad ütlesid, et ta oli mähmetes, kui ma kolmapäeval siia jõudsin. Nii et ma arvan, et ma ei tea, mis juhtus ühe öö või esmaspäeva ja kolmapäeva vahel, aga kui ma kolmapäeval siia jõudsin, oli ta juba mähmetes, ta pesi hambaid, me läksime alla korrusele. Ta tavaliselt ei söönud hommikusööki, nii et ta sõi jogurtit. Ma tahaksin öelda, et abikaasa andis talle tema hommikused ravimid ja me panime ta lamamistooli. Tõenäoliselt ma tahaksin öelda, et kell oli 9:45 tegevusterapeut jõudis kohale. Nad pidid tellima uued tualetid, sest ma arvan, et tema jõud ei olnud selline nagu tavaliselt. Nii et kuna me pidime tellima uued tualetid, näitasin seda tegevusterapeudile, ta tuli sisse, ta hingas, kui tegevusterapeut tuli sisse. Ma ütlesin sõna otseses mõttes, et tõenäoliselt oli siit tema autoni umbes sama pikk maa kui elutoas tema kabinetti, kus allkorrusel oli vannituba, mida ta kasutas. Ma kõndisin tegevusterapeudiga, et minna vannituppa uusi tualette vaatama. Kui me välja tulime, ütles ta, Kerry, ma tulen minuti pärast su elulisi näitajaid kontrollima. Ta läks tema juurde ja ütles, ma ei leia pulssi. Kas Kerry vastas talle, kui ta seda ütles? Ei. Aga ta magas. Ta magas. Niipea, kui ma ta tooli panin, jäi ta magama. Nii et ta ütles, ma ei saa tema sõrmalt pulssi kätte. Ma olen ka sellega palju tegelenud, nii et ma ütlesin, mõnikord, kui neid on külm, pead hõõruma. Ja siis me hakkasime käsi hõõruma ja ta ütles, ma ikka ei saa pulssi kätte. Siis me koos Skyga läksime sinna ja Sky ütles, ta ei hinga. Me helistasime 911, me tõime ta maha põrandale. Nemad tegevusterapeut ütles meile, kuidas elustamist teha ja alustas elustamist ja nad tegelesid temaga kuni kiirabi kohale jõudis. Ja siis ma mõtlen, tegelikult oli ta juba päriselt surnud, aga nad lihtsalt jätkasid tegutsemist. Nii et need ravimid, mida Sky tal andis, kas tal on samad, mida ta iga päev võtab? Sa tead seda? Ma arvan, et hommikune ravimikava on iga päev sama, aga ma ei usu, et ta võtab kõiki ravimeid terve päeva jooksul. Ma arvan, et tal oli hommikune annus, lõunane ja õhtune annus, sest varem anti talle ravimeid ka ööseks kell 7 ja oli teatud ravimid, mida ta võttis umbes kell 11 või 10, sest ta jäi öösel natuke kauem üleval. Ta ärkas öösel korduvalt üles. Nii et ma arvan, et see oli seotud tema valuga või operatsiooniga. Me ei läinud detailidesse, sest minu töökohal peeti teda nii suure tähelepanu all olevaks juhtumiks,
nii et me saime tema kohta ainult kõige vajalikuma info. Meil käis iga päev õde, kes teadis kõiki üksikasju. Meie töö oli põhimõtteliselt toitmine, pesemisel abistamine, nagu tavalised igapäevaelu toimingud. Kui sa ütled igapäevaelu toimingud, Kas see tähendab ADL-i? kui sa ütled meie, siis mõtled sina ja teised koduhooldajad. Jah, nagu teisedki põhimõtteliselt, oli neid 2 päevas, sest nad tegid 12 tunniseid vahetusi. Keegi oli kohal õhtul 7 hommikul 7 ja keegi teine oli kohal päeval 7 õhtul 7. Kas sul on juurdepääs tema meditsiinilistele andmetele või millelegi sellisele? Meil polnud isegi juurdepääsu tema päris nimele. Kui nad ta meile esimest korda andsid, oli ta lihtsalt kõrge profiiliga pioneerklient Clearwater. Ma ei teadnud, kes ta oli, kuni ma tööle jõudsin ja esimesel päeval, kui ma temaga olin, istus ta toolis. Ja kõik, kes teda tunnevad, teavad seda soengut koos kiilaspäisusega. Nii et ma mõtlesin, kas see on Hulk Hogan? Ja see naine ütles, jah, nad tegid küll. Nad hoidsid seda väga diskreetselt, sest ma arvan, et kuulsuse tõttu hoitakse väga diskreetsena, kelle heaks sa töötad ja kõige muu suhtes. Nii et jah. Ma ei teagi, miks ta haigeks jäi. Nad ei öelnud meile kunagi, mis juhtus. Lihtsalt ta oli just haiglast välja saanud ja vajas koduhooldajaid. Okay. Kas pärast seda, mis juhtus, kirjutasid sa midagi? Näiteks, kas sa pidid kirjutama aruande selle kohta, mida sa nägid? Mida sa kogesid? Midagi sellist. Ma helistasin oma töökohta. Ma ütlesin, et nad viivad ta haiglasse. Ja tema ütles, et okei, sa pead jääma, kuni nad füüsiliselt ära lähevad, sest tehniliselt oled sa ikka veel töö. Muidugi. Ma viisin ühe Sky haiglasse ja helistasin oma tööle. Ma ütlesin, et ta palus mul ta haiglasse viia. Ma viisin ta haiglasse ja nad küsisid minult, mis juhtus. Ma ei tea, kas mu töökoht salvestas selle, kui ma neile ütlesin, või mina ja tööterapeut, aga me ei pidanud kunagi midagi kirja panema. Või... On see nii? Ja see on normaalne. Ja mõtlen, kas sul on kunagi olnud... Mul pole seda kunagi juhtunud. Okei, kõigi nende 20 aasta jooksul pole ma kunagi näinud kedagi suremas. Okay. Kuidas sul sellega läheb? Ma mõtlen, see oli hullumeelne, jah. Sest mitte ainult vaene naine, vaid minuga pole kunagi midagi sellist juhtunud. Ma töötasin isegi haiglas. Ma polnud kunagi näinud külma patsienti. See kõik oli minu jaoks hirmutav. See oli lihtsalt nii palju. Ja siis läksin ma välja ning tänav oli juba inimesi täis. See oli lihtsalt liiga palju. See oli palju. Nii et... Kas ta rääkis midagi, kui sa hommikul sinna jõudsid? Jah, temaga oli kõik korras. Ta istus seal. Ja ma ütlesin talle, et sa pead hambaid pesema. Ma ütlesin talle alati, et me peame iga päev kõike proovima. Me ei jää lihtsalt tooli istuma. Ta ütles, okei, pesi hambaid. Ja siis ta ütles, et olen valmis. Me läksime liftiga alla. Sain ta sisse, sest tal oli seal all väike seade. Me läksime liftiga alla, panin ta lamamistooli ja oligi kõik. Okei, sa ütlesid, et ta just sõi jogurtit, jah? See ongi põhimõtteliselt kõik, mida ta hommikul sõi. Lihtsalt jogurt. Kas ta kurtis mingit valu või midagi sellist rohkem kui tavaliselt? Mitte sel konkreetsel päeval, aga mõnel teisel päeval ta kurtis seljavalu. Ma ei tea, kas vigastus oli seotud tema seljaga, aga ma lihtsalt ütlen, et tal oli seljavalu. Aga ta oli harva ärkvel. Ta magas alati päeval. Ma arvan, et öövahetustes öeldi, et ta oli palju üleval ja liikus ringi, mida ma saan kinnitada, sest ma tegin paar öövahetust. Ja see oli lihtsalt nii, et kui tal oli ebamugav, tahtis ta üles tõusta, minna alla korrusele, minna alla ja siis jälle üles tagasi. Nii et tema päevane magamine oli täiesti normaalne. Keskmiselt kella 7-7 arvan, et ta oli üleval võib-olla 2 või 3 tundi. Vau, terve 12-tunnise vahetuse jooksul. Ja kui ta oli üleval, oli ta nii vaikne. Ta lihtsalt istus seal ja vaatas televiisorit. Kui mitu korda sa arvad, et sa teda ravisid? Ma arvatavasti hooldasin teda umbes 5 või 6 korda. Ülejäänud vestlus koduabilise ja uurijate vahel muutub kliiniliseks, keskendudes Hogani haigusloole ning rangetele protokollidele, mida ta peab järgima aruandluse ja dokumenteerimise osas. Aga see on ainult osa loost, sest nüüd liigume hetkede juurde pärast 911 kõnet, kui hooldajad taandusid ja kiirabitöötajad sündmuskohale jõudsid. Kas sa mäletad, mille jaoks sind välja kutsuti? Meditsiiniline hädaolukord, okei. Kui sa kohale jõudsid, mida sa nägid? Kui me kohale jõudsime, siis ilmselgelt saame kõne saabudes ühe teate. Ja siis, kui me kohale jõudsime, leidsime ühe inimese, me kutsuvad seda südame seiskumiseks. Kas sa mäletad, kus ta oli? See oli elutoas. Olgu. Elutoa põrandal, olgu. Ja mida sa nägid? Mis toimus? Järgmisukse naabe. Seal oli 2 tervishoiutöötajat ja 1 mees üritas teha elustamist. Olgu. Kas sina olid juhtiv meedik või vastutav meedik? Või mis iganes te seal nimetate? Juhtiv meedik oli minu partner. Aga meie me lõbustame, teeme kõik, mis vaja, me teeme selle ära. Olgu. Nii et see mees teeb elustamist, üks neist meditsiinitöötajatest.
jah, olgu. Või vähemalt üritad, nagu sa ütlesid. Ja. Nii et siis teie võtate üle, ma eeldan. Ja. Okei. Ja mis siis edasi saab? Me võtsime üle, tegime seda, mida me teeme. Tavaliselt järgime ACLS protokolle ja maakonna protokolle, mis meil on. Me olime seal, ma arvan, et üsna kaua. Püüame teda elustada, kuidas iganes seda nimetada, teeme kõik, mis võimalik. Ja siis viisime ta haiglasse. Kas sa mingil hetkel vaatasid tema keha üldse? Jah, vaatasime. Jah, enne kui me ütlesime, et keerame ta alusele, vaatasime teda. Me vaatasime teda. Lihtsalt veendumaks. Seal pole midagi. Kas sa nägid mingeid ilmseid vigastuse märke või midagi sellist? Ei, esialgu mitte. Me ei näinud. Kui sa seal olid ja oma tööd tegid, elustamisega tegelesid, kas sa kuulsid kelleltki, kes seal oli, midagi selle kohta, mis juhtus enne südameseiskust? Jah, ma küsisin. Minu arusaamist mööda, kui ma küsisin, mis juhtus, siis ta sai mingit ravi, vist füsioteraapiat või midagi sellist. Ja siis ta läks kuidagi oma magamistuppa pärast ravi. Tema tegi. Või keegi teine tegi. Üks? Patient. Ta läks tuppa ja siis veidi aja pärast tuli toast välja, istus oma diivanile ja vaatas televiisorit või midagi sellist. Ja siis mitte hingavisterapeut, vaid füsioterapeut ja õde, kes seal olid, jätkasid oma tegevustega. Ja siis ta ütles mulle mõne aja pärast, et mine vaata teda, kontrolli vererõhku. Ja seda polnud. Olgu. Ja siis see mees oli diivanil. Olgu. Järgmisena annab leitnant oma versiooni sündmustest, lisades sellele, mis tegelikult juhtus, uue tahu. Me jõudsime kohale ja JLME TV päästemeeskond oli meie ees, hüppas välja, haaras varustuse. Me nägime naissoost hooldusabilist, mis iganes tega polnud, seismus ukseava vahelise triibul. Astusin sisse, nägin teist härrasmeest, teist õde või taastusravi töötajat, mis iganes tega polnud. Ta oli lavamistooli kõrval põrandal ja tegi ringkere kompressioone. Sel hetkel tegelesime lihtsalt tavapärase südameseiskumise juhtumiga ALS protokolli järgi. Järgisime oma protokolli. Alustasime lihtsalt CPR-iga BLS hingamistega, kasutades ainult BBM-i ja natuke apringu. Panime ta kohe monitori külge, tal oli asustool ja parandasin tema hingamisteed, paigandasin kingtoru koos OG-O2-ga, muutsin meie CPR-i pidevaks. See polnud enam BLS CPR. Ja siis järgisin lihtsalt meie protokolli, andsime maksimaalse lubatud arvu ampulle ehk 3. Andsime narkanit lihtsalt selleks, et anda narkanit. See on üsna tavaline praktika südameseiskusega patsientide puhul. H-de ja D-de puhul me pigem välistame ja see on üsna ohutu ravim, kui seda anda. Nii et andsime narkanit lihtsalt selleks, et anda, kontrollisin tema veresuhkrut, mis oli korras. Sain teada, et tal oli hiljuti neeruprobleeme, nii et me ravisime teda. Andsime ka natuke bikarbonaati ja kaitsemi, aga see oli põhimõtteliselt tavaline asüstoolia tüüpi südameseiskus. Kas sa mäletad, mille sind algselt välja kutsuti? Ma mäletan märkmeid. See tuli sisse kui südameseiskus, aga seal ei olnud midagi öeldud soo kohta. Seal ei olnud kirjas, kas mees või naine. Ja ma arvan, et seal oli kirjas, ma ei usu, et seal oli täpne vanus. See võis olla umbkaudne. Olgu, aga kui sa kohale jõudsid, siis kus inimesed asusid? See üks naissoost medõde seisis ukse avas. Kui sa trepist üles lähed, siis ta oli kohe seal ja rääkis telefoniga. Sa räägid eesmistest treppidest, nagu sa läheksid peaukseni? Õiga, jah. Tema naine oli umbes seal vahepeal selle koha ja tema asukoha vahel ja rääkis kellegagi telefonis. Ja siis meesõde oli maas ja tegi ringkere kompressioone. Ja kus oli härra Bolea? Ta oli, kui te vaatate tema tugitooli, siis vasakul. Kõigil sündmuskohal olnud parameedikutel on sama lugu. Nad teadsid, et keegi on südameseiskuses ja nad asusid kohe patsienti ravima nii, nagu neid oli õpetatud. Ühelt parameedikult küsitakse, kas ta märkas sündmuskohal midagi ebatavalist. Sa ütlesid, et hakkasite protokolli järgi tegutsema, nii et te hakkasite südameseiskusega tegelema nii, nagu te tavaliselt teete. Kas selle juhtumi puhul jäi sulle midagi eriti silma? Jaa. Kes sina?
mida sa siis tegid, et selles aidata? Ma lihtsalt aitasin seal, kus vaja oli. Kõik võtsid endale mingisuguse rolli, näiteks hingamisteede või rindkere surumistega tegelemise. Ma lihtsalt hakkasin varustust kokku koguma ja kõike muud, mida väljaspoolt vaja oli. Ma eeldan, et mingil hetkel sa vaatasid tema keha. Kas sa märkasid mingeid ilmseid vigastusi või midagi sellist? Ma ei mäleta, et oleksin midagi sellist märganud. Kui sa seal olid, kas sa kuulsid kedagi rääkimas sellest, mis juhtus enne, kui tal tekkis südameseiskus, kui üldse midagi? Ka mina ei mäleta midagi sellist. Kas räägiti mingist haigusloost või millestki sellisest, mis oleks võinud muuta teie tegutsemisviisi või midagi taolist? Mitte tingimata, see oli üsna lihtne. Okei. Nii et me teame, et Hulk Hogan lõpetas hingamise. 911 kõne registreeriti südameseiskusena ja siiani on lugu olnud sama. Need, kes olid majas, sealhulgas tegevusterapeut, alustasid kohe elustamist, kui nad mõistsid, et Hulk Hoganil pole pulssi. Kuid äsja avaldatud kehakaamera video paljastab midagi, mida uurijad märkasid. Ja üks kiirabitöötaja ütleb, et see sündmuste versioon ei klapi. Ma tahan, et sa kuulaksid hoolikalt, mida ta ütleb. Hästi. Kui sa majja jõudsid, mida sa nägid, kui sisse astusid? Kui ma lihtsalt läksin trepist üles, sest ma nägin, ma ei tea, kas ta oli Medede või keegi muu, aga ta ütles, hei, ta on siin üleval. Okei, nii et ma lihtsalt läksin trepist üles, sest kiirabitöötaja, päästemeeskond ja leitnant läksid päästeautost varustust tooma. Okei. Nii et ma lihtsalt läksin üles. Kui ma tuppa astusin, oli ta põrandal tooli kõrval. Terapeut, see mees toas meditsiiniriietes, ütles, et ta tegi 8 minutit elustamist. Ta ei teinud elustamist eriti hästi. Mis paneb sind nii ütlema? Sest kui mina elustamist alustasin, olin mina see, kes ta roided murdis. Kui tema tegi elustamist, siis ta tegi seda halvasti. Nii et lihtsalt Aga tema, kui märkmed tõusevad ja ma arvan, et raadios öeldi, et neil oli raskusi tema toolist põrandale saamisega. Nii et me arvasime, et peame ta ise maha panema, aga kui me kohale jõudsime, oli ta juba põrandal. Siin esitatakse üsna tõsiseid süüdistusi. Kas tegevusterapeut tõesti tegi 8 minutit järjest elustamist? Ja kui jah, kas seda tehti valesti, nagu üks kiirabitöötaja väidab? Need on ilmselgelt tõsised küsimused ja praegu jäävad need vaid ühe poole väideteks. Ainus viis selgust saada on kuulda otse terapeudi enda käest. Tema nimi on Justin McCamey ja tema vestlust uurijatega on veidi raske kuulda, kuid ma tahan, et te kuulaksite hoolikalt, mida tal oli öelda minutitel pärast Hulk Hogani surma. Olin selle operatsiooni tunnistajaks 1 või 2 tagasi. Nad lõikasid läbi selle kroonilise närvi. See läks täielikku süsteemi üritus välja. Vabandust. Koduse tervishoiu juures olen tegevusterapeut ja ta ei näinud hea välja. Ma nägin teda eelmisel nädalal korra. Lihtsalt nagu surnud siin, ta hingas. Otse surma kukkuda. Nii et ta on siin, ma kontrollisin siin kooli tervishoiuasutust, kui me olime siin. Mida sa tegid? Jäin temaga. Ta sõi väga vähe, paar mustikat, see oligi kõik. Oli terve öö üleval. Natuke ravimikul, tegelikult narkootilised ravimid. Ja jõudis taas meie tähelepanu alla. On küll, jah. See peakski olema selle lõpus. Rindkere ei tõusnud ega langenud. Proovisime pulssi saada, proovisime vererõhku mõõta, mitte midagi. Tema tuli sisse, saime sellest koos aru, kohe helistasime hädaabisse. Tõime ta põrandale, ta oli alustanud kompressioonidega ja põhimõtteliselt ta hingas. Igatahes, kui ma seda nägin, siis ma ei saanud, sest ta on nii suur mees. Nii et pulsi leidmine ja kõik see on mõnikord raske. Ja siis, kui me sellest aru saime, ilmselgelt me ei helistanud ega kutsunud abi. Ausalt öeldes. Mind üllatab, et ta nii kaua vastu pidas. Sa ütlesid, et olid siin ainult umbes 10 minutiteks, enne kui ta... Ma jõudsin siia umbes, rääkides sinuga, 2.39, kuulsumast 9.30. Ma tulin sisse ja kui kaua sa oled aidanud hoolitseda? Alles mu teine tööots. Ainult mu teine külastus, ma tegin esialgse hingamise alles eelmisel nädalal. Ma ei ütleks, et olen üllatunud, et ta nädala vastu pidas. Ja kas sa püüad teda aidata kohaneda ratastoolis olemisega, peamiselt selliste asjadega?
jah, tegevusterapeudina tegeleme meie ülakeha funktsiooniga, füsioterapeut jalgadega. Nii et lihtsalt aidata tal võimalikult hästi toime tulla. Õige. Ma proovisin teda tagasi tuua, sest tal oli hingamise raskused. Kas ta suutis? Kas ta suutis kõndida ja nii edasi? Vaevu. See oli pöördsiire. Aga ta on kasutanud uriinipudeleid ja nii edasi, mis on praegu suur probleem. Kõik. Me olime nagu tervik. Miks ta on kuidagi... Miks ta ei suutnud kõndida? Kaua on see? Oletame, et ta lõikas operatsiooni käigus freenilise närvi läbi. Kas see oli hiljuti? Okei. Ja tal oli seljaoperatsioon. Või mis see oli? See oli nii. Ausalt öeldes, tal on olnud nii palju operatsioone. Freeniline närv on närv, mis on seotud hingamisega. Ja kui sa selle läbi lõikad, mis on raske teha, sest odu. Nii, et see jääb protokollist välja. Nii, et sa märkasid seda. Arst oleks võinud vea teha. Nüüd freeniline närv sai kahjustada ja see oleks võinud põhjustada teatud tüsistusi. Ja see kommentaar viis mõningase spekulatsioonini, et Hulk Hogani surma põhjustas ebaõnnestunud operatsioon. Kui uurijad hiljem McCaini poole pöördusid, olid oma vastustes palju ettevaatlikum. Just kui vihjates, et asjaolu, et Hulk Hogan oli kuulsus, pani spekulatsioonid ja teated tema surma kohta kontrolli alt väljuma. Nii et sel pole otseselt midagi pistmist meditsiiniliste dokumentidega. See põhineb rohkem sinu enda tähelepanekutel, sinu taustal ja sellistel asjadel. Kas ta võib siin olla? Ma mõtlen, see on natuke hirmutav. Ma olen aastaid vaadanud seaduse kord. Vaata, ma olen medõde. Ütlesid uuesti? Ma olen medõde, okei. Ma olen väga palju elustamisi teinud. Jah, see oli minu esimene. Ma pole kunagi politsei. Kuulub minu. Koju. Ma saan aru, et me teeme asju. Ebamugavaks. See ei ole see, mida me siin üritame teha. Ei, ma saan aru. Sa pead seda minu vaatenurgast nägema, sa tead. Ei, ja ma mõtlen, et ma saan aru, see ongi see, jah. Nad ei lase meil midagi öelda, nad ei taha, et me midagi muud ütleksime, sest ilmselt rääkisin ma juba liiga palju. Mida nad sulle ütlesid? Jah, no. Ei, üldiselt kuulen ma lihtsalt, mis uudistes toimub. Ma nägin, Ja proua ütles ka, et võtke nende kaardid. Ja, kaardid. Olgu, jah. Ma toon sulle, ma sain sulle. Aga see on VNA või DGH tegevjuht. See ongi kõige kõrgem tase. Kaugemal ei saa minna, sellest kõrgemal ei saa. Jah, temale ma proovisin kelistada. Oleksin vist pidanud temalt vähemalt tagasi kõne saama. Keegi teine andis selle. Teie Ann oli teie juhendaja. Dios. Jah. Ta andis mulle oma numbri. Oma numbri. Okei. Jah, ma proovisin helistada. Ma ei saanud temalt vastust. Ma ei tea, ma pole helistanud, et öelda, hei, nii on lood. Nii et, okei. Ma mõtlen, kui nad käsivad sul nii-öelda, siis me ei püüa kedagi raskesse olukorda panna. Jah, saan aru. Nii et nemad, ma hindan seda, mida sa teed ja aga ilmselgelt ma lobisesin, ütlesin midagi valesti, ma ei tea, mida ma tegin, ma ei mäletagi seda vestlust. Sa ei läinud Chestini peale endast välja. Nii et, okei, aitäh. See on tema oma. Minu nimi on, ma kirjutan juba taha, nii et võid selle endale võtta. Ja ta võib helistada, kui sul temaga millestki rääkida on. Ta võib julgelt helistada. Väga hea. See number. Me istume teineteise kõrval. Nii et jah, helista sellele numbrile, sa ilmselt kuuled meist. Okei. Kas sul on küsimusi, millega ma saaksin aidata, et seda ärevust natuke vähendada? Sest mina olen see, kes on ärev. Mis? Ma arvasin, meil oli see ühiselt. Okay. Ja mina olin see, kes ütles, lõpeta ära. Minul küsimus. Meil on pereliikmeid, kes töötavad korrakaitses. Nii et me oleme... Ma olin keegi, kes lihtsalt tuli siia ja olin nagu vaatasin neid. Ma lihtsalt muretsen, et kõik. See kraam jõuab välja, mis ei oleks pidanud välja jõudma. Nendel salvestistel on meditsiinilisi rikkumisi. See on lihtsalt väga halb asi ja see jõuab välja. DMC helistab mulle. Kas tõesti? Jah. See ei tule enam välja, see on täiesti läbi. Enus on nii palju asju, mida uudised räägivad. Jah, ma ei tea, mis on olnud tõsi. See ongi see, mis on olnud tõsi. Me ei ole ühtegi videot avaldanud, seda või ma sulle öelda. Uurimine käib veel edasi. Nii et kõik, mida sa internetis näed, ei tule meie käest. Sa pole tõe uurimisest kuulnud. Ogu. Jah. Nii et sellepärast me üritamegi seda infot kätte saada, kuna osa sellest infost on juba olemas. Kõik on justkui paigas, nii nagu peab. Okei. Sellepärast me siin sinuga räägimegi praegu. Ainus asi oligi ilmselgelt see operatsioon. See käib minu pädevusest üle. See tõesti on nii. See ei ole terapeudi asi. Mina teen inimesed tugevamaks. Olgu, nii et sa ei käinud meditsiinikoolis, sa ei ole kirurg, midagi sellist, ei ole ka medõde. Ei ole.
sul on tegevusterapeudi kutse, see on sinu töö, see on kõik. ma aitan inimestel jalule saada ja muuta nad iseseisvaks. see ongi kõik, mida ma teen. Olgu. Ja sa ütlesid mulle telefoni teel, et info, mille sa said operatsiooni kohta, oli patsiendi kaardist. See on kõik, mida ma tean. Ei mingit muud välist lisainfot. Ei, mitte midagi. Olgu. Ja sa ütlesid, et TMC helistas sulle. Jah, ja sa ei andnud neile midagi. Ei, ma ei helistanud talle tagasi. Nad helistavad ja saadavad mulle sõnumeid 4 või 5 korda päevas. Ainult täna? Ainult täna. Täna on esimene päev, kui nad seda tegid ja nad lihtsalt pommitasid mind. Olgu. Noh, mul on kahju. Ma ei anna sulle sel viisil mingit infot. Ma ei taha ebaviisakas olla. Kas te tahate pudelit vett või midagi sellist? Ei. Aga aitäh, ma hindan seda. Ma lihtsalt tead küll ei oodanud seda. Sa saad aru, mida ma mõtlen? Ei, ma saan aru. Ma mõtlen, et millal iganes. Ja siis mu naaber helistas mulle ja ma kuulasin sõnumit, mille ta mulle jättis. Ma olin nagu, et väljas oli 2 autot, mis otsisid Trumpi. Justinit. Ma olin nagu, mis asja. Jah, ei, Justin ei ole pahandustesse sattunud. Me lihtsalt tahtsime sinuga ühendust võtta. Kuult pärast Hogani surma 19. novembril 2025 võttis uurija veel kord ühendust McCainiga, et saada selgitusi. Ja McCami pehmendas taas veidi oma esialgseid kommentaare. Ma rääkisin ülemusega ja ta tahab veel ühte küsimust esitada. Videos rääkisid sa sellest, kuidas vahelihase närvi läbileitamine on raske. Jah, ma eeldan seda. Sa eeldad seda? Jah, see pole tegelikult minu aktsent. Okei, sest põhimõtteliselt, nagu mida me üritame teada saada, on see, kuidas sa sellest närvist teadsid. Vabandust, ma toetan end sinu autole. Seda närvi võib operatsiooni ajal sageli vigastada ja teiseks, kuidas sa jõudsid sellise meditsiinilise järelduseni, et seda öelda? Et seda on raske teha. Ei, see oli eraldi. Olgu. Ma eeldasin. Ma mõtlen, ma ei tea. Mõtlen? Ma olen nõus. Aga ma mõtlen, et sa ei ole neurokirurg. Jah, pole probleemi. Südamekirurgia. Jah. Sa ei käinud meditsiinikoolis. Sul on kraad tegevusteraapias ja sellega asi piirdubki. Rohkem midagi pole, eks? Pole hullu. Ma pean tualetti minema. Ma saan sellest aru. Nii et ma olen varem temaga rääkimise pärast pahandust saanud. Olgu, ma arvan, et see peakski olema kõik. Hästi. Aitäh, härra. See oli siiski huvitav. Kuula pärast seda järgmise paari päeva jooksul intervjuud saates Papa Bumblebee's Buns. Ma olen seda kuulnud. Ja see tüüp mainis ise kroonilist närvi. Ta ütles, et see oleks võinud olla. Ja see ongi. Ja ma olin nagu... Ma olen seda kuulnud. Jah, ma poleks pidanud seda ütlema. Olgu, nojah, olgu siis. Sellepärast, kui selle võtsingi, ma lihtsalt teen sind tugevamaks ja saan su kätte. Noh, see on sama oluline. Nii et hästi, hoidke end, härra. Aitäh. Hogani surm kuulutati loomulikuks surmaks, mille põhjuseks oli südame seiskumine. Clearwateri politseiosakond kiitis Hogani perekonda, sealhulgas tema leske Sky Dalyt, tema lapsi Nikki ja Brooke Hoganit ning advokaati nimega Kevin Hazlett. Tsitaat. Nende valmisoleku eest lubada meie uurijatel ligi pääseda väga isiklikele andmetele ajal, mil nad leinasid ja raskustes olid. Lisades, et see oli, tsitaat, äärmiselt abiks. Sellega lõpetame Law and Crime'i esitatud juhtumi. Tellige meid YouTube'is ja Spotify's. Samuti oleme nüüd ka Peacockis saadaval. Mina olen Chris Stewart. Kohtume järgmisel korral.